Thadou Kuki Literature Society in publish abol Paochena Lhongpi Language System kiti lekhabu chu Presidency College Motbung muna thenso le lhandoh ana hitai. Hiche lekhabu hi Ability Enhancement Course 2 a BA, BSc, BCom le second semester simlai MIL Thadou Kuki simho dia kisem ahi. Dr. Ngamkhohao Haokip in ajih Paochena Lhongpi lekhabu hi Dr. Seikhohao Kipgen, Principal, Presidency College Motbung in thensona anei a, Reverend Hekai Simte, Superintendent Pastor TBA in Pathen henga lhandohna anei ahi. Undergraduate simlai MIL Thadou Kuki simho dia het dia poimo thucheng chule thulhon semna a manchah ding tampi jao ahi jeh in, hiche lekhabu hi simlai ho ding seh hilouva, adang danga jong phatchom lentah ahi ding ginchat ahi. Lekhabu thenso le lhandoh ahi toh lhonin, adei jousen Amazon, Flipkart, Astitva Store, Classic Shelf online platform hoa jong order a kichoh thei hiding ahitai. Offline a kichoh nom tuntun hon, Pariju Maranatha Academy Kanggui chule KBC Bookstore Tuibong Lamka muna kichoh thei hiding ahi.